As the old saying goes, beauty is the eye of the beholder, as determined by a panel of judges, means that someone who is considered attractive to one person may not necessarily appeal to another, and it allows the judges to set the standard of what it is beautiful or not. If this was a perfect world, maybe everyone would follow the wise word of this old saying and admit that evaluating beauty is only a matter of personal taste and contemporary standard and trends. Despite of society often turns every aspect of person's life into a competition, a beautiful lady from Balipathar, Preeti Ingtipi, managed to win the Miss KYF 2020 award. The event was held on occasion of the 46th edition of Karbi Youth Festival 2020, which was organized by an NGO called Jakve Asong in collaboration with Karbi Cultural Society. Jakve Asong, which has been hosting the event consecutively for the last 7 years. Now let's listen in what the title holder had to say about the beauty pageant. Welcome to KAT News. Lasi neli nangliphan nangkarju chengji, karju abang lason helo. My first question to you is, why you are so beautiful? Lake neli methang lake chepalangme kali, bonsitame Arnam neliphan kethip kepalangme lapen neliphan nangkasorjon an kelangme ajoine si, lapen nelipei nelipo atum neliphan kalana. Jo lapu an akeme, lasi neli labangso pirthe along nanglitum kadokave lapen pirthe adang atum nangkachini sitame lake nelipei nelipo lapen Arnam aphansi neli akiro pi ingtung. Ante nangli labangso profession, jasemet la modeling profession lapen beauty pageant profession la nangli ahokpet a-profession ma mate, is this your really profession? And if so, nangli jongsi labangso a-profession jongsi nangli ahokpet lo putangte, kopi apotsi beauty pageant mate modeling along nangli ke-involve dunlo mate kopi apotsi kecherailo, lapen komat labangso along inspired ke? Oh, la neli ning kehang binong pensi neli labangso beauty pageant along neli kelut un, lasi neli labangso profession pensi neli pirthe adang sitame neli men neli nong nam kachepachehang kangtung lapen apar sitame neliphan nangka-inspire pon lake neli te atum, neli te banghini do, inut amen Basapi Ingtipi, lake neli te apok lo, neli pen akethe. Lapen inut dothulang lake neli te lo, ne punu asopi, alangli sitame aning hang-o, modeling aning hang-o, bonsitame labangso chepate te aphrang alangli kedunji kelutdunji aphan aning hang-o lo, bonta alangli non ke avedetlo, pirthe pen chevoijuilo. Lasi labangso a-crown, laso a-crown neli kehai lake neli methang aphan kali. Neli te ahirjume pensi neli labangso a-crown kelong. Ante non nangli la, nanglitum family, parents aputhak chethan, lasi asapso aphuthak nangchethan thuji ma, include related to your family, you know, your parents, your mom and dad. Asapso nangchethan thuji ma, bihek pen kodaksi nangli kecharli chenglo lapen ko asapso nangchethanji ma. Nelipei, nelipo, nelitum ke jasemet ke Japrajan asor kali, nelitum Balipathar asor, nelitum, neli ong ahem si haladak Japrajan, nelipo atum sitame, nelitum thangta ave, nelitum duk-o, neli duk-o family pensi kevang, bonsitame neli ong ke innovet ajoine si nelitum haladak dodunlo, anke non ke nelitum hadak si pathirlo, nelipei nelipo sitame kachotiki chot, lapen nelitum korte bang throk do, lapen neli chekle inut do. Lapen neli bihek pen kacharli lake Holy Family School Japralangso, hadak si neli class nursery to class 10 an charlilo, lapen non HS charlibom lake Sarihajan Eastern Karbi Anglong College along si non charlidunbom. Charlidunbom dei. Non ke parents ke kadokave ta dolaplang ke dei. Non mat ke support pik ma labangso nangli so beauty pageant mate laso a-profession nang support dunpik mate? Neliphan support do, nelipei nelipo lapen apar sitame ladak nelipei nelipo inutvet, nelipei ta inutvet kali, nelipo ta inutvet kali, nelipei ta banghini do, nelipo ta banghini do, neli ladak Diphu along sitame nelipei nelipo do. Alanglitum neliphan finance ajat pusitame alanglitum si neliphan nangpilap, lasi neli ladak si non ta neli ladak si dobom. Alanglitum neliphan chinghon-o. Chinghonpik. Oh, chinghonpik lapen latum ta nelipei nelipo lo. Neli pinu neli punu pu neli chipkam ke kaike sitame. Kaike sitame. Lapen alanglitum sitame neliphan asopi apok et ason keplak keplek ave. Dak Diphu. Diphu along, Diphu Malongso. Malongso lapen dei. Ante puthot neli nangliphan nang-arju thupo labang ke lason henlo. Non nangli modeling lo la beauty pageant ahin si non nangli yen non pini bomlo mati dei, lasi beauty pageant pen akaprek kopilo ning hang ke? La beauty pageant pen akaprek ning hang ason dolang man. So, penang an atum ke lapuson beauty pageant ta ning hang lapen akaprek ta penang an atum basketball ning hang, penang an atum ke football ning hang, penang cricket ning hang, penang an atum ke kaprek kaprek activities ning hang, penang si modeling mate beauty pageant pen akaprek ning hang dolang ma? Do, lake neli teaching. Ne non mat sitame neli klembom lake neli tuition si chothanbom. Lasi neli la teaching ne ning dok-o lapen neli than ta than-o. Kethan pen sitame ilitum kacharli long ta do lapen bang kethekthe ason sitame kethan pon long ta do, lasi teaching ke neli ning dok-o. Tuition thanbom. Tuition thanbom. Bang kep la an an bak an an vet. Non ta than do ma? Non penang abang ke neli than pangchengche lang la, labangso Miss KYF Kongripi along neli kachepatedunji aphan pu amat bang nang neliphan neli hangbomlo bonsitame neli damde. Pi subject lo kethan ning hang na ke nang? Neli sob pen kethan ning hang nai lake English. English subject ning hang ta. English. Okay, lasi non abang ke nangliphan puthot nang arjuthupo, jasemet itum society along, dei, society along penang an ke kimi ta dolo, penang an ke kehingno ta dolo. Lasi nangli kopisi kachechardamlo, jasemet dak abang ke kopi ahormu si dak kechokchelo, lapen kopi ahormu si dak lasonsi nangji, lason ke nangne pu abang nangli ahin pen kopilo kaningje, itum society along non kedobom. Non ilitum dobom society lake develop le pin lang, undevelop lang. Lasi jo jasemet belek atum ke kaprek kaprek do, arta kejum pen pinan kedo piso ke-en lason ta do di. Lason neli pen akibi atum sitame nelitum arong along sitame avelo. Pinan dolaplo, piso enlaplo. Ko-an arta pen pinan dodo ya? Ningkan 15 16 pensi. La pinan dolaplo. Dodetlo. Okay. Endetlo, lasi non banghini bang kethom avelo, nelitum rong okorjang risomar pusitame he. Bonsitame lapen apar sitame araki ahormu kerim ta do. Arta kavepin pensi araki ahormu rimpo, ingri ingkrangpo. Jo lason, lasi lahai tame la ringtung-o lang. Lahai abang la ringtung-o lang, lapen neli labangso Karbi Kongripi along kachepatedun, KYF along kachepatedun pen tame ako isi message pithu ingtung lake. Karbi atum det kali, akaprek kaprek atum sitame arlosopimar atum aphan pute pindeng sumpot kachingthang sitame puchoidet, ingnek choidet. Lasi kelang atum le lang pame theklo pulote, kachingthang atum le lake kechokche kali. Lasi chipuchoi nangne la, tane pu ingtung do. Lapensi hini lahai abang ke chipu nangne pu alam de, anke la pinan kedo arta, piso ke-en arta kejum pen abang ke nangne pu alam si nangli abang ke non mathathulo ke di. Ante laso abang puthot nang arjuthupo, non abang ke Miss KYF chepatebom ahut kaprek kaprek participants dopik. Nangli sitame chepatedun longveklo mati di. Lasi halaso ahut ko-anlo kesung? Nangli nangsante ma asapso koson sonsi phere-o ma mate son do ma? Neli thangta neli mathathe, neli haivek nangji pu aphan le kedun kali, ne majok le haidet sitame ne ning arong-oji. Sitame kesung do mane neli la-an sob aphan tame ne competitor ason neli pen ne matha ponpe, sob ta neli jirpi ason, lasi neli thang ne ning keso lason pu jat ta ave neli. Sob aphan sitame hedi neli jirpi asonsi neli treat, lasi dode belek belek atum ke chingki vangve lason tame hedi, hadak sitame belek o bang competitor asonsi nangmatha pon tahai po he. Sitame neli sob pen ta chingki lap lapen grooming ahut ajat ahut sitame chingki lap pen ajoine. Non ke halatum pen sitame neli kaike sitame chingki lap, kadokave ta neliphan hadak participant atum an neliphan he ne ajirpi asonsi nangchiman pon lap. Ante nangli model laso ahin along, beauty pageant ahin along komat aphansi nangli role model pu chimathalo, laso abangpi aphan ke ning dokpik, aphrang pen ta nephan inspired pik pu, international model ta chok, international actress ta chok, nangli inut doji ma? Do. Ning aklong pen laphan abang ning dokpik, laphan abang ipi he? Malaika Arora. Malaika Arora. Oh, ne ning hangve. India Next Top Model tame la show host po, ne la show tame lang-o. Malaika Arora. Oh, hedi. Malaika Arora. Ante actor ahin pen ma ke? Actor ahin ne TV serial langle labang ke. Okay, okay. Tame Malaika Arora aphan abang ke alang host piklo, amatsi langpikpik pu jalo di. Okay. Now, non abang ke puthot tum vangthu nang KYF along aputhak. KYF along ke non Jakve asong atum si organize lo mate chepatir pilo. Lasi Jakve asong atum aphan nangli kopilo ningjeji? Jangve asong atum aphan sitame neli kiru pipon ingtung, alanglitum nelitum aphan grooming pen chenglok, lapen labangso a-platform an opportunity keme neli kipi apot. Kalite neliphan sitame rat atum non nanglitum sitame neliphan interview aphan ajat aphan sitame ne hanghe ke di latum le ave asonte. Lasi latum aphansi neli akiru pipon ingtung, alanglitum me an akeme ason kebonai kasonse pon pen nelitum sitame labangso platform along dodun longlo, lutdun longlo, lapen apar sitame nelitum grooming ahut sitame nelitum lak o-o, der o-o pu mati di sitame alangtum refreshment ta nangpi. Lapen nelitum aphan non pining labangso ka chepate te aphrang nelitum aphan costume, makeup ajat sitame alanglitum si nangpi. Lapen neli sob pen kadokave pen apar Ma'am Julie, alangliphan neli akiru pipon ingtung, alangli chepadukpik an nelitum aphan ne kethan pon. Alangli aning ta mepik, nelitum aphan kaike sitame aning karsap pensi nelitum aphan ne than pon. Lapen nelitum aphan Jangve asong atum Zumba class sitame ne pipon. Oh, Zumba class ta do. Zumba class ta do nelitum. Zumba class along kepi pilo than than ke oda. Zumba class along nelitum aphan ne thanlo, la kosonlo neli ke. La-an chini o-e ha sitame nanglitum pen sitame asapso ne chethan pon ingtung he. Mesen Zumba class Ma'am Upasana Pradhan alanglisi nelitum aphan ne kethan than, alanglisi trainer lasi ladak push up ajat he ta ve dolo he. La anvel yo. Ante isi interesting alam charju sinang, non isi bang sapso funny hoi le he sitame alam ngen charju dong he. Non mat nangli thengno inut apinso vangpo cheteng nangkle nangcheteng un-e ma? Thang a reason ave pen ke chetengtedet. Of course, reason dolo, reason dolo amatsi cheteng nang pute cheteng-i ma. Oh, nangphan nangchuri roklo, nangphan nang flirt hoilo amatsi nangcheteng-i pute chetengdunji ma na. Chetengdunji ne ke la, labang ke neli lahai ke hedi, okay, neli nening thilote, neli methang ma sitame neli jakong thurham ya lasi neli ahokpet pen chetengdunji bon. Pinso pen cheteng ma prang prang. Oh. Okay. Lasi cholo non abang ke la last question lo. This, non la penang an atum ke Karbi Anglong ke lason beauty pageant aning kehang atum dopik, jasemet Karbi atum ke dopik. Even neli host along, neli show along ta vangpiklo, Jinta Jin ta vanglo, lapen kaprek kaprek, Nirmala non Miss Assam. Nirmala ta vanglo, lapen kaprek kaprek atum ta vanglo. Lapen la-an sose non ove kimi atum hedi, so-arlo atum beauty pageant aning hangpik. Lasi non nangli Miss KYF haidet pen, non kevangji lang ove kimi atum aphan, so-arlo atum aphan nangli kopilo than nangtung, jongsi aphrang dunji ingtung pute mut KYF, Miss KYF chepahaiji ingtung pulo tangte nangli alanglitum aphan kopi advice do pi ingtung ke? Oh, alanglitum mane, alanglitum setame Miss KYF jongsi alanglitum labangso title hai ingtung pulote non pensi alanglitum labangso apen nelong chesik nangpo lapen kachesik lake neli methang mamat pen, neli kosonsi pen ne ma pensi neli chethan ponpo. Ilitum menmen ladak nangdunphit nangne, ilitum aso aso pensi vang nangji. Neli setame Miss ZKYF hadak tame neli chepatedunlo, hadak first runner up chepalongdunlo. Lapen Miss Japralangso winner, lapen netum college along college week Miss EKSC setame neli chepalongponlo. Lasi alanglitum setame bangso pene asap sap step ilitum Halloween kedam pu setame di kengkam isi pensi, kengkam ko-an ne pene mati di lason thakthak si hedi, alanglitum setame aso pen pangcheng ra, kepangcheng lote iri nangnelo, labangso akam. Ai, ko-ansi paprangdun thekji ma, la-ansi paprangdun nangpo. Lapen neli setame cherapdun ingtung, alanglitum jongsi aning hang pulote, neli tame mo ansose akethe along setame ledun pulote alanglitum aphan, aning kehang atum aphan neli aning rungpon ingtung. Tete film offer vang pulote dengji ma? Jongsi komatne Karbi film, kaprek kaprek a-film pen offer vang pulote dengji ma, mate shooting ji ma? Neli labang ke acting abang ke neli ning hanghe. Okay, okay, okay. Lasi lahenlo, ilitum pini labangso chihut chiput asaimek mate ningkan 2020 apharman 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje along kepadopon Jakve Asong pen chepatirpipon Miss KYF labangso along kehai abangpi Sami Priti Ingtipi ilitum aphan jumesen pen ilitum aphan nangchethanpon thek apot la-an sose ilitum KAT News ahin pen sitame alangliphan hirjume pajirlo lapen kevangjilang arni sitame alangli akaprek akengkam mate kaprek achatai along lapuson beauty pageant along chepatedun pen alangli kehaiji aphansi ilitum ahin pen sitame arnam ahirjume mehangpiklo. Lasi, Priti, choro parpiklo nangliphan labangso KAT News along kevang apot. Lasi, Neli sitame KAT News atum aphan sitame akiro pipon ingtung, nanglitum neliphan kehang pen jo, pirthe adang atum sitame neliphan, nanglitum ajoine pensi neliphan chiniponpo kalite neli Miss KYF Karbi Kongripi haidet pen sitame neli thangta kali, neli hadak haidetpo sitame neliphan monit atum ne chini abang avelang, lasi nanglitum neliphan la-an neli nong ne kopachethangpon apot nanglitum aphan sitame chorolo. Ta, tangte choro parpiklo, kadokave aphan sitame, lapen KAT News kelang arat do-an aphan sitame, choro parpiklo, lasi nanglitum la-an sose birta kaprek kaprek abirta kelongji aphan lang-ikbomtha KAT News.